Polísia Nasionál Timor-Leste halo apreensaun ba motorizada hamutuk 112 husi apoiantes no simpatizantes ba kandidatura sira, inklui sidadaun sira ne'ebé horisehik halo kampaña iha kapitál Dili, tanba viola lei Kódigu Estrada bainhira partisipa iha kampaña. Liafuan ne'e haktuir husi Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente João Pires, bainhira akompaña membru sira halo pasa revista iha rotunda Nicolau Lobato Comoro, kuarta ne'e. Ita horisehik, ita identifika problema ne'ebé mak sira la uza, sira viola lei tránzitu ninian, tanba ne'e mak ita prende hela motór lubuk ida. Sira la uza kapasete, sira la uza espellu. Nia dehan operasaun horisehik hahú dadeer to'o kampaña remata, PNTL prende motorizada sira-ne'e tanba balun uza kanu resin, la uza kapasete, tula ema na'in-tolu, la iha espellu, inklui la monta plat. Efigénia da Costa, STL News.